Kurat, lõpsa ära! Filmin vastu! On! Filmin vastu sitta pea! Filmin üle, et viit! Lähe kaadri, et tuleb ilusam film! Ei vittu! Viit on aru kaat enne! On moonid! Kuule, puud on siin! Siin on puud! Meid võib ka võtta, jah? Oh, aitab meile nendest või? Mõõtkest või? Oota, näid seda. Anna, vaatan seda kõrge. Anna, vaatan. Õi, blik. Kui keegi kõite ja välja.